Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nde pano tili ndi mlembi wamkulu kamene kuti habu ya chipani amene wandi Richard Chimwendo Banda. Takulandirani pa zodi yake. Ziko mwambe. Mwina nkumafotokoza kuti zateremu mukuwapatsa uthenga utani anthu munakambapo mbuyo mukuti ayi lero ndi tsiku la mtengo wapatali. Ndifuna ndingwauza Malawi kuti amene anapanga malamulo a dziko lino anayika kale zaka 10 zokuti president azikhala zaka 10 koma azikafunsanso anthu pakati zaka 5. Ndiye kuti president wathu Dr. Lazarus Makafe Chakwera zaka 5 zoyambirira wamanga maziko apamwamba. Inuyo atolankhani ndinu mboni. Ngati pali anthu amene amayenda kwambiri dziko lapansi ndatolankhani. Kwenikweni kwathu kuno ku Malawi mmene linali dziko kunkhani azomangamanga ndi mmene lili dziko tsiku la lero. Dr. Chakwera waonetsetsa kuti pakhale misewu yapamwamba, waonetsetsa kuti timange zinthu zapamwamba, dziko lili kusintha. Ndiye tikapita ku umoyo waonetsetsa mange zipatala zochuluka 200 ma health post kudutsa komanso ija cancer center kuti mwina pakatipo amangopita olemera okaoka ku India koma Amalawi amphawi adzipitanso komanso kumeneko wakweza anthu ogwira ntchito za umoyo. Tikapitanso kumbali ya maphunziro ndiye wachita za mphamvu. Tiyambire ndi ku primary ma school block 11,000 dziko lonse la Malawi. Tipite promotion ya aphunzitsi. Tionetsetse kuti anthu azikhala ndi zipangizo zophunzirira zabwinobwino. Ku secondary ma secondary paliponse. Ku university kulipirira ana oposa 30,000 ku university kuti mwana wamphawi asalephere school. Tipite ku police, ku army, ku immigration kwamangira nyumba za makono ozoposa 4,000. Nde tikanena kuti kuchigawa chitu kukonso mosakondera dziko ndiye Chakwera, kuyanjanitsa Malawi ndiye Chakwera. Nde izi zimangopangitsa kuti anthu aja azinena kuti munthu uyu wayambazi apitirize. Maso ASG inunso tikudziwani ngati munthu wokonda masewera ampira, munanenetsa kuti ground litetezeka taonadi kuti anthu sanalowe muno kuti aonere mawa mpira. Izizi tikamati ifeyo sitikufuna kuti pano paponde anthu aononge nanga si ground labwino ndi limeneli kumachitika zambiri. Mawa pano pali Airtel finals, mawa tilipo pano kudzaonera Airtel finals. Lero tikupanga zandali ndiye kuti mawa tiononge ground azaswera anthu polakwika. Tifuna mawa anthu azasangalale koma ngana yayikulu njonena kuti Malawi adzipita patsogolo, Malawi asamakhale obwerera mbuyo. Tiyeni tisamangosindasinda ma president chifukwa wina amayambitsa zake wina zake. Dziko lotelero silimachita bwino. Timpatse Chakwera impata amalize bwinobwino kuti dziko la Malawi lipitenso patsogolo. Ndiwalonjeze anthu kuti kampeni tukhazikitsa leroyi ikhala ya mtendere ndi bata, kulibe zomenyana, kulibe zotukwanana, ikhala kampeni yabwino koma ayembekezere kuti ikhala kampeni yanyo, kampeni yapamwamba, kampeni yoopsa. Tatambasulani pamene pa Chimwendo. Kodi chipani chachikulu mdziko muno ndi Malawi Congress Party, founding party Malawi Congress Party, chipani chimene ena amaphunzira kwa ife ndi aini yake. Tsono ngati mbuzi munakanika kuyitamangitsa ili ndi bere nanga itaswa mungayitamangitse. Ifeyo tabweramo tinabwera kudzakhala azikambirana anthu azipanga amene angakambire palibe chingasinthe. Athokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Amene ndithu ndi Richard Chimwendo Banda, mlembi wamkulu wa chipani chimenechi cha Malawi Congress, kufotokozapo zokhudza zina mazomwe anthu ayembekeze kuchokera kwa iwo ngati chipani, komanso kuti kodi akuona motani kampeni ya chaka chino ya 2025 kusankha mtsogoleri wa dziko, kusankha aphungu a nyumba ya malamulo komanso kusankha makhansala pa 16. Ndipo pa programu opa pali zoyankhula zimenezi akhale akutipatsira ndi olemekezeka Moses Kunkuyu. Olemekezeka Moses Kunkuyu iwowa ndi director of campaign komanso ndi nduna yoona zofalitsa nkhani. Iwowa atipatsa kuti kodi ulendo umenewu wakhala otani kuchoka mchaka cha 2020 kufika pano tayenda motani komanso tikhale ndi chiyembekezo chotani kupita chitsogolo mmene tikuyendera. Zikomo kwambiri olemekezeka president.
Dzanja mmwamba. Kwacha. Kwacha. Dr. Lazarus Chakwera. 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 Ifeyo watu ndi ndani? Watu ifeyo ndi ndani? Ifeyo tikavotera ndani? Ulemu wanu Dr. Lazarus Makathi Chakwera, President wa dziko la Malawi, amenenso ndinu President wa chipani chachikulu kwambiri dziko lonse la Malawi cha Malawi Congress. Ulemu wanu Madam Monica Chakwera, a First Lady athu. Ulemu Mai Catherine Gotani Hara, amene ndinu Speaker wa nyumba ya Malamulo komanso First Deputy President. Mai Abida Mia, mlandi ulemu wanu Secretary General wa chipani cha Malawi Congress, Bambo Richard Chimwendo Banda, mlandi ulemu wanu. Wankulu wa Mai mchipani Mai Jean Mona Uza Sendeza, mlandi ulemu wanu. Landirani ulemu olemekezeka Baba Stephen Malondera, wankulu wa Chinyamata mchipani cha Malawi Congress. Olemekezeka onse ochokera kulikulu la chipani, inuyo olemekezeka Bambo Patrick Zebron Chilondola, amene ndinu wapampando mchigawo chino chapakati. Olemekezeka ma MP athu onse ochita komanso mashado MP, makansala ochita komanso mashado kansala. Olemekezeka President, malamulo a dziko la Malawi amafotokozera kuti pakatha zaka zisanu anthu apitenso kukachita chisankho. Ku Malawi Congress Party pozindikira kuti nafenso tili ndi malamulo, timapitanso ku convention kumene timakasankha amene atiyimirire pa chisankhocho. Tinachita convention imeneyi chaka chapita, ndipo kumeneko aliyense kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa, kulikoma mpaka ku Mchinji, adavomereza kuti amene ayimire chipani cha Malawi Congress mu chisankho chaka chino ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Kotero kubwera kwathu lero mwatitana ndinu kuti mukufuna mutiuze, mutithandize kuyankha funso limene atsogolerinso amene adakhalapo potsogoleri mdziko muno anafunsidwapo atakhala pampando. Itakwana 5 years, they faced Malawians and they were confronted with the same question: why should we vote for you again? A president, tikudziwa kuti Malawi aliyense mayankho ali nawo, koma dane napo kuti nthawi zina ena amasankha kusaona dala, popeza kuti kusaona nthawi zonse sikhungwaye, koma kuyang'ana kumbalinso nkusaona komwe. Pamene ya president mumabwera kuti muyime pa chisankho mu chaka cha 2019, Amalawi anali ndi mafunso amene amawafunsa amene anali pampando. Amafunsa tiuzeni misonkho yathu mwayendetsa bwanji. Aphunzitsa amafunsa nchifukwa chani simumatikwezera malipiro, nchifukwa chani simumatikweza ntchito. Anzathu achitetezo amafunsa nchifukwa chani tikukhala nyumba zonga zisakasa peza mudati mutimangira nyumba. Mafumu athu amafunsa kodika mswahalaka simungamatikwezereko. Amafunsa alimi kodi mafama club adapita kuti, nanga mitengo yabwino ya zipangizo idapita kuti. Amafunsa Amalawi kuti kodi nchifukwa chani munayika kampani kaja komagulitsa magetsi modula kwa Amalawi. Anthu ochokera chigawo chakumpoto amafunsa chifukwa chani panali quota system. Amawafunsa adindo aja ana aku masukulu a university chifukwa chani sitikudya bwino ku masukulu uko komanso simukutipatsa ngongole za maphunziro. Anthu aja alubino a president amafunsa kodi mukutipha chifukwa chani. Amafunsa mafunso awo chifukwa anali atapatsidwa chiyembekezo nthawi imeneyo kuti dziko muno mukhala chitukuko, chitetezo komanso chilungamo. Koma mmene mabwera president ndi pamene mudabwera ndi lonjezo lanu lokuti mukufuna dziko la Malawi
likhale ndi mtsogoleri otumikira anthu. Dziko la Malawi likhale logwirizana. Munati dziko la Malawi likhale lotukuka limodzi, tithetse katangale komanso tigonjere lamulo. Kotero ntchito imene tapatsidwa lero ndiyothandizira kuyankha funso lakuti mwalonjezo la President Lazarus Chakwera ndi chifukwa chani Malawi akalowanso mu ballot booth muja pa 16 September akayang'ane pene pali Lazarus Chakwera, akayang'ane pene pali tambala wakuda nkukachonga kumapetoko. A president munawauza Malawi choyamba kuti tikhala ndi servant leadership, ndipo taona mukupitilira kukhala mtsogoleri otumikira anthu. Mwaonetsera zimenezo pomapezeka pafupi ndi Malawi pamene akondwa, pamene adandaula iniyo mwayima nawo Amalawi. A president mwaonetsera chimenechi nkhale pomalizisa ma project amene ena adawayamba nkungu asiya, koma inuyo mwapitiliza zimenezo. Taonapo mukupitiliza ma offices aja kutcholo ogwira kuntchito anthu aboma. Taonako mukumaliza zinthu zosiyana-siyana. A president mwaonekera ku nyumba ya malamulo kuyankha mafunso. Wachita zimenezo kwa nthawi zosachepera zisanu ndi President Chakwera yekha. Kwa nthawi yoyamba president amene watukwanidwa mwantundu onse koma sadagwiritsa ntchito mphamvu zake molakwika kuti alange Amalawi. President Chakwera wayenda ndi Amalawi pamene zinthu ngati cyclone Freddy zinawavuta. Wayenda kuonesa kuti aliyense amene chakudya chinamuvuta chifukwa cha ng'amba alandire chakudya. Nyumba zosachepera 5, anthu osachepera 5 million anathandizidwa ndi chakudya. President Chakwera ndi amene anatsogolera nkhondo yolimbana ndi kolera itavuta kwambiri ku Malawi kuno, ndipo mu sabata ziwiri zokha nkhondo imeneyo tinathana nayo. A President Chakwera ndi president amene anadzikhalitsa mukhala munthu omvetsera, kukumana nawo amachalichi, kukumana nawo mafumu, kukumana nawo amabungwe kuti tiuzane tingayendetse bwanji limodzi dziko la Malawi. Ndi President Chakwera amene anatsekula nyumba yachifumu kuti wina aliyense akhoza kufikirako ngati nyumba ya wina aliyense Malawi muno. Koma chachiwiri President Chakwera anadzalumikiza Malawi onse kukhala ogwirizana. Taona a President Chakwera aukhazikitsa masomphenya a Malawi 2063. Masomphenya amene wankuwakhazikitsa kuti akhale gawo la malamulo kuti aliyense popanga kampeni yake manifesto yakeyo idzikaunikiridwa National Planning Commission ndi cholinga chakuti idzigwirizana ndi masomphenya a dziko. Ndi President Chakwera amene wakonzanso maubale a dziko lino ndi maiko ena. Tikukumbukira bwino kwambiri kuti dziko lino linali pa maubale olakwika ndi maiko ena, koma lero ku Tanzania nkwa abale athu, ku Mozambique nkwa abale athu, ku Zambia nkwa abale athu, Zimbabwe ndi abale athu. Ma president osiyana-siyana abwera mdziko muno zimene sizimachitika m'mbuyomu. Ndi President Chakwera amene wagwirana chanza ndi president wakale wina aliyense. President Chakwera wakayenderapo apita muthalika ku nyumba kwawo. President Chakwera wagwirana chanza komanso kupatsana ntchito ndi a President Dr. Bakiri Muluzi komanso a President Joyce Banda. Wapanga zimenezo ndi President Chakwera mu mzimu ofuna kuti tonsefe tikhale anthu ogwirizana. President Chakwera walumikiza Malawi pa zipembedzo zosiyana-siyana, ndi chifukwa wapezeka nawo pamwambo wa zipembedzo zonse zimene zimapezeka mdziko muno kuphatikizapo nkhale anzathu achirasta. President Chakwera anakhazika tsiku la Umodzi Day, cholinga tonsefe tidzikhala limodzi komanso tikhale anthu ogwirizana. Nsanamira yachitatu mulonjezo lawo anati tonsefe titukuke limodzi, prospering together. Taona President mukuchita mogwirizana ndi chichewa chanu chakuti tonsefe titukuke limodzi. Dziko lino misewu yathu inali yokumbika ngati bawo, kuyenda kunali kovuta, sizinakatheka kumatukuka limodzi pamene oyendetsa minibus galimoto yungochoka. Anthu opita kuntchito akukanika kufika kuntchito mu nthawi yabwino, opanga malonda akukanika kufikira kunsika ndi zokolola zawo,
koma lero taona misewu ikulimidwa pena paliponse. Taona zipatala zing'ono zokwana 200 zimene President Chakwera wamanga mdziko lino la Malawi. Ogwira ntchito za chipatala, manesi, madoctors alembedwa zintchito. Mbali za maphunziro, maclassroom opitirira 1890 amangidwa atsopano. Schools atsopano, schools of excellence zamangidwa Malawi muno. Aphunzitsi kwa nthawi yoyamba mu zaka 25 apangidwa promote pa ntchito komanso alembedwa ntchito. Anyamata athu ogwira ntchito zachitetezo, nyumba zokwana 4000 tsopano zamangidwa ndipo zili mkati momangidwa. Tikukamba zinthu zimene aliyense akachoka pano sakafunsa kuti zili pati, koma akaziona pamene zili. A President Chakwera ndi amene apatsa alimi zipangizo za ulimi pa ngongole kudzera ku bungwe la NIF, ndi amene akhazikitsanso ma farmer club. Njanji imene idasiya kugwira ntchito zaka 40 zapitazo, kwa nthawi yoyamba taona njanji ija ikugwiranso ntchito kuno ku Malawi. Taona a President Chakwera akumanga malo okuti madzi anthu adzimwa madzi aukhondo, kuti padakali pano anthu ambiri tsopano akupeza madzi aukhondo mu dziko muno. A President Chakwera mwapatsa anyamata ngongole, achinyamata osachepera 275,000 alandira ngongole ndalama zopitirira 250 billion zimene tsopano akupanga ma business. Opindula ndi zipangizo za ulimi opitirira 3.7 million athandizidwa. Mmene President Chakwera amabwera pa mpando mu chaka cha 2020 ndi kuti anthu amene ali ndi magetsi mdziko muno analipo anthu 11 pa 100 aliwonse. Kapena ndene kuti kuchokera ku 1960 kwa zaka 50 anthu osapitirira 2 million ndi amene ndi magetsi. Koma kuchokera 2020 kufika 2024 President Lazarus Chakwera wapatsa magetsi anthu okwana 3 million kuposa amene apatsidwa mu zaka 50 zakumbuyo. Mmene President Chakwera amabwera pa mpando mu 2020 dziko la Malawi linali dziko lodulitsitsa kuti uyimbe phone, dziko lodulitsitsa kuti upite pa internet. Lero President Chakwera mmene ali pa mpando atatsa zaka 5, dziko la Malawi mu Africa monse muno kochipitsitsa internet ndi dziko la Malawi. Dziko la Malawi lili pa namba 29 dziko lonse lapansi kumene anthu akhoza kupita ku skulu pa internet, akhoza panga malonda pa internet na amapanga zinthu zosiyanasiyana. President Chakwera ndi amene amalizitsa maboda achatuti one go border post natsekulira yakumchinji komanso yakudedza. Padakali pano ndi amene wayambitsa komanso akumanga ija yakukaronga. A President munadzipereka kunena kuti mukufuna kuthana ndi katangale ngati pillar yanu ya number 4. Under that pillar of ending corruption, ndi President Chakwera amene adasankha kuti ku Anti-Corruption Bureau ngati bungwe lokhazikika likagwira ntchito yolimbana ndi katangale kukhale anthu oyenera kumagwira ntchito. Ndipo ndi President Chakwera amene adati kumene kuti kukhale mayi aja mayi Martha Chizuma ngakhale kuti anthu ena ankawakana adasankha anali President Chakwera. Ndi President Chakwera yemweyo amene adanena kuti ayi mayi mwamanga mosatsatira malamulo masuleni chifukwa chofuna kuti ntchito za Anti-Corruption Bureau ziyende kupita chitsogolo. Ndi President Chakwera amene kuyambira nthawi imene amabwera bungwe la Anti-Corruption Bureau limapatsidwa ndalama zongokwana chakuma 3 billion, koma akweza ndalama zimenezo nkumafika pa 9 billion lero kuti bungwe ligwire ntchito zake momasuka. Panali malamulo okuti bungwe silingagwire ntchito popanda kudzera ku bungwe la DPP Director of Public Prosecution, koma lamulo limenelo ndi President Chakwera amene adachotsa. Padakali pano ngakhale bungwe lija limati aliyense amene akugwira ntchito za boma adzikalembetsa katundu amene ali naye pakuthapa chaka china chilichonse. Ndi President Chakwera wakhala president oyamba kumati ineyo ndili ndi katundu otere, ndipo chikatha chaka china nkufotokozeranso ngati ndinali ng'ombe ndawonjezerapo ng'ombe ziwiri chaka chino, ndawonjezerapo galimoto ena chaka chino, mogwirizana ndi malamulo. President amene wapanga zimenezo mopanda mantha aliwonse ndi President Dr. Lazarus Chakwera.
anthu amene akugwira ntchito, anthu ogwira ntchito mboma koma naganiziridwa kuti amapanga katangale ndi President Lazarus Chakwera amene wachotsa pa mpando wawo mosawanyengerera. Munanena President kuti mukufuna dziko lino likhale lotsatira malamulo ngati nsanamira yanu ya number 5, rule of law. Ndinuyo a President amene mwathetsa mchitidwe wakuphedwa kwa anthu achalubino. Lero anthu achalubino ena ali mu stadium muno mopanda mantha ena aliwonse. Ndakamba kale ndinuyo amene mwati anzathu ogwira ntchito zachitetezo azikhala malo abwino. Mwalemba ntchito achinyamata apolisi okwana 6,000 komanso kwakweza maudindo awo. Inuyo ndi amene mwamalizitsa ntchito ija ya Commercial Division ya High Court kuti chilungamo chiziyenda mwamsanga. Ndinuyo amene mwapeza ndalama zokuti timangire likulu la zamabwalo kuno ku Lilongwe. Tikukamba pano ndiye kuti mpanda wamangidwa kale. A President, timakamba izi kuti tithandizire kuyankha funso. Ndi chifukwa chani tikuti tikafoterenso Lazarus Chakwera? Zoti mutenga kupita nazo ku nyumba mwachidule kwambiri. Padakali pano kupitirira 1000 kilometers ya misewu ikugwiridwa. Magetsi ndakamba kale ndachaperekedwa kwa anthu ochuluka. 64 billion kwacha ku ngongole zopita kwa achinyamata. Nyumba za anthu achalubino zopitirira 140 zamangidwa. Kuonekera ku parliament 1.9 million private sector jobs created. Amalawi okwana 1 million tsopano akumwa madzi aukhondo. Njanji yathu tsopano ikugwira ntchito. Mamega farm okwana 12 tsopano akhazikidwa. 250 billion kunifi yaperekedwa. 12.5 billion yaperekedwa kwa alimi. Ndipo nyumba zokwana 340,000 zathandizidwa ndi ndalama za mtukula pakhomo. Anthu 3 million tsopano ali ndi magetsi. Maskulu amangidwa. Umalizi, a President ifeyo taona ma President. Malawians have seen presidents. Malawians have seen styles of leadership. We have seen leaders plunder our resources. We have seen politicians connected to the murder of people with albinism. Your Excellency, taona hakuchita katangale nkamangidwe kamisewu yathu. Njanji zathu zidapita ifeyo tikuona. Panyanja paja inuyo ndi amene mukubweretsanso masitima kuti adzigwira ntchito pamene paja. Chimene tikufuna ngati dziko la Malawi, sitikufuna kuti ku State House kukhale munthu wazamatsenga kuti akhoza kukhala mtsogoleri wabwino. We are not looking for a spiritualist to be in State House as the president. Sitikusaka anthu andali. They are looking for a good man. Aphunzitsi athu akamakhala, they are looking for a good man. Our farmers are looking for a good man to be their president. Your Excellency, our health workers are looking for a good man to be their president. Having been tried and tested under very difficult circumstances, mkupezeka kuti ndinothekera. Your Excellency, Dr. Lazarus Chakwera, you are that good man. You are the good man that Malawians are looking for. You are that president that Malawians are looking for. Kutele kumuta dini yomu nene kuti simunga imeso pachisankho mwapweteka Malawi onse. Aliyense pamene wakhalapo akudziwa kuti lero Chakwera atati sindikayima pachisankho tikagona ku State House komwe kuja kati inu yonse muchoka pano. We are looking for a good man, and that good man tamupeza mwa inuyo. Kotero amayi ndi abambo, ifeyo sitikudikiranso. Maso athu ndotsekula, makutu athu ndotsekuka, chokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa, kuchokera kulikoma kupita ku Mchinji, kuti amayi ndi abambo nthawi ija ndinoyo. Mwana wa ku Malawi uja kuchoka kwa Malembo nakhalanso ndi atate wake kudowa komanso ku Mchinji, uyu ali pano akuti atifotokozere dziko la Malawi kwa aliyense amene akumvetserera kuti kodi kuchokera pa 16 September
kupita ku 2030 watikonzera chani Lazarus Chakwera. Ladies and gentlemen, tonse tiyime mwauli monse. President Lazarus Chakwera atiuze watitengeranji as we go into the next term of his office. God bless. chomwe chikuchitika pano ndichonena kuti tsopano manifesto akufunika kuti akhazikitsidwe ndi mwini wake mtsogoleri wa dziko lino komanso mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Dr. Lazarus Chakwera. Tiyeni maso kutsogolo kuona zomwe zikuchitika kutsogoloku ndi ntchito inanso yochititsa chidwi kwambiri. Tiyang'ane kutsogoloku kumene kwayima mtsogoleri wa dziko tidziona zomwe zikuchitika kutsogoloku. Manifesto ikhale kukhazikitsidwa wosachedwa apa. Nthungululuzo manjamo malikweluwo manifesto kuno ya chipani cha Malawi Congress ikukhazikitsidwa kuno ndikuti maso akhale kutsogoloku kuti mudziona mulinji mchikwama ichi. Mtsogoleri wa dziko lino akufuna kuonetserana Amalawi zomwe wakukonzerani mu zaka 5 zikubwerazi. Manifesto ija nthungululuzo ino manjamo malikweluwo kuno. Manifesto yafika. Oh yes. Kukhazikitsa. Sikutheka uku mchikwama ichi muli ntchito zopitirira za chitukuko kuonetsa ku mtundu wa Malawi. Manifesto achipani cha Malawi Congress waonetsa pamenepo wakhazikitsa kuno kulilongwe. Kumbukirani kuti mwambonga omwewu kuonekanso madera onse lero. Manifesto. Oh yes. Zaka zina zisanu zitukuko zinanso, nkhani ya maphunziro, nkhani ya ulimi, nkhani ya zomangamanga, nkhani yotukula amayi, nkhani yotukula achinyamata, kutukula ntchito za chuma. Akutsafotokoza anyamula zotani mu zaka 5 zomwe zikubwerazi.
kweluwa inu. Sigoma. All right. Your Excellency, Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor, Catherine Godanhara, MP, Speaker of the Malawi National Assembly and First Vice of the Malawi Congress Party, Honorable and Minister of Local Government, Unity and Culture. All the members of the National Executive Committee of the Malawi Congress Party here present. All the Cabinet and Deputy Ministers here present. Ms. Colleen Zamba, Secretary, the President and Cabinet, and all the government officials here present. Mama Cecilia Tamanda Kadzamira, former official hostess. Honorable Patrick Zebron Chirondola, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Center, and all the regional chairpersons here present. Your Worship, Councilor Esther Sagawa, Mayor of the City of Lilongwe, and all the councillors here present. Honorable Alfred Gia, Member of Parliament for Lilongwe City Center constituency, and all the members of Parliament here present. All the shadow members of Parliament and councillors here present. The Reverend Masona Kalumatembo, officiating clergy, and all the religious leaders here present. All the traditional leaders here present, distinguished invited guests, Amai ndi abambo, anyamata ndi asungwana, Amalawi nonse, amene mukundimvera komwe muli.
Mawanga oyamba lero ngokuthokozani mwezi wa June chaka cha 2020 anthu osachepera 2.6 million mdziko muno mdandipatsa voti yanu kuti nkutumikireni ngati president. Ndine othokoza koposa kuti Mulungu anakupatsani chikhulupiriro kuti munditume ntchito yokutsogolerani, ntchito yomwe sinkadakwanitsa olo chaka chimodzi chomwe popanda chisomo cha Mulungu komanso sapoti yanu. Kwa Malawi 50,277 omwe mudandivotera kuchitipa nikuti zikomo. Kwa Malawi 32,706 omwe mudandivotera kuchikwawa ndikuti zikomo. Kwa Malawi 11,777 omwe mudandivotera kuchiradzulu ndikuti zikomo. Kwa Malawi 74,665 omwe mudandivotera kukaronga ndikuti zikomo. Kwa Malawi 18,108 omwe mudandivotera kubalaka ndikuti zikomo. Kwa Malawi 170,268 omwe mudandivotera kudedza ndikuti zikomo. Kwa Malawi 235,972 omwe mudandivotera kudowa ndikuti zikomo. Kwa Malawi 13,631 omwe mudandivotera kuthyolo ndikuti zikomo. Kwa Malawi 46,610 omwe mudandivotera kuzomba ndikuti zikomo. Kwa Malawi 9,456 omwe mudandivotera kumwanza ndikuti zikomo. Kwa Malawi 102 omwe mudandivotera kuboma la neno ndikuti zikomo. Kwa Malawi 45,591 omwe mudandivotera kunkhatabe ndikuti zikomo. Kwa Malawi 21,923 omwe mudandivotera kunsanje ndikuti zikomo. Kwa Malawi 81,914 omwe mudandivotera kunchewu ndikuti zikomo. Kwa Malawi 77,977 omwe mudandivotera kusalima ndikuti zikomo. Kwa Malawi 17,499 omwe mudandivotera kumulanje ndikuti zikomo. Kwa Malawi 55,153 omwe mudandivotera kulumpi yewo chomene zikomo. Kwa Malawi 142,911 omwe mudandivotera ku Blantyre ndikuti zikomo. Kwa Malawi 287,488 omwe mudandivotera ku Mzimba zikomo yewo chomene zikomo kwaji siyabonga kwakulu. Kwa inu Amalawi 644,730 amene mudandivotera kuno ku Lilongwe
Zikomo. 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 Tsiku lomwe nonsenu munandivotera lija, tsiku limene lije tidanyamuka limodzi pa ulendo omanga Malawi watsopano. Ndipo ulendo umenewu tayenda zaka zokwana 5 tsopano. Ndipo mu ulendo umenewu tayendera limodziwu takumana ndi zinthu zosiyanasiyana, zina zokoma chifukwa cha ntchito yomwe tagwira limodzi pomanga zitukuko m'maboma onse, zina zowawa chifukwa sitinaziyembekezere kuti zichitikira mnjiramu. Zinthu zowawazo ndiye zosayamba chifukwa tidangoyenda isanathe miyezi 6 yomwe pa ulendo umenewu paja tidagunda khoma la COVID, dziko lonse maliro, ntchito kuyima, mabizinesi usokonekera. Tidayendanso kufika chaka cha 2022 tinachita ngozi ya mphepo ya cyclone Ana ndi Gombe yomwe inatisakazira minda, zakudya, katundu ndi miyoyo ngakhalenso magetsi. Chaka chomwecho mchija fetereza ndi mafuta adakwera mtengo kuopsa dziko lonse lapansi chifukwa cha nkhondo ya ku Russia ndi ku Ukraine, kutisokonezera mapulani opeza ndi kugulitsa fetereza mochipa. Tidayendanso kufika 2023 ndi paja tidapanga ngozi ziwiri, mliri wa kolera omwe unapha anthu m'maboma onse, komanso cyclone Freddy yomwe inasokoneza miyoyo ya anthu oposa 2 miliyoni. Tidayendanso kuchoka yapo tinapeza ngozi ya ng'amba ya El Nino yomwe inanyalitsa theka la zakudya mdziko muno nkubweretsa njala pa miyoyo ya anthu oposera 5 miliyoni. Kuchoka pamenepo ndipaja chaka chathachi tinagwidwanso ngozi ya ndege yomwe inatenga moyo wa malemu Vice President Dr. Salus Chilima ndi anthu ena 8. Ndiye ngozi zomwe takumana nazo mnjira ya ulendo wathu ngati Amalawi ndi zowawa. Ndipo lero ndikufuna ndithokoze Mulungu wakumwamba kuti muzowawa zonsezi sanatisiye amasiye ayi. Kopanda inu Amalawi, kulimbikira kwanu pa ntchito, kupirira kwanu pa ululu omwe takumana nawo, komanso kusunga mtendere ni bata, sibwezi lero dzikoli lilolozeka yayi. Koma chifukwa cha chikhulupiriro chanu mwalimbana nako kulimbana kwabwino. Ndipo ndikuthokozeni kuti ngakhale pamudzi sipalephera kupezeka wena wotaya mtima ni chiyembekezo. Ambiri ayi amene munandivotera m'maboma wonse 28 mwakhala mukundipanga sapoti komanso kundipempherera. Ambuye akudalitse
ndidalitseni nonse aliyense wa inu. Sapoti yanu ndi imene yandithandizira ine kuti ndikwaniritse zitukuko zomwe zafika m'maboma wanu. Sapoti yanu ndi imene yandithandiza kuti ndikwaniritse kupereka ndalama 250 billion za NIF kumabanja 275,000. Sapoti yanu ndi imene yandithandiza kuti ndikwanitse kupereka mtukula pa khomo kwa mabanja oposa 300,000 mdziko lonse. Sapoti yanu ndi imene yandithandiza kuti tisinthe misewu ndi nkhope ya mzinda wa Lilongwe. Sapoti yanu ndi imene yandithandiza kuti tiyambe kukozanso msewu wa M1, msewu wa M5 ndi misewu ina. Kulikonse kumene muliko m'Malawi muno, ngati mukuona kapena mwakumana mchigali moto cholima msewu m'boma lanu, pamenepo mudziwe kuti manja wanga afikako olo nkhope yanga mujoiona. Chifukwa ntchito yokoza misewu tikuyikwaniritsayi chifukwa cha sapoti yanu. Sapoti yanunso ndi imene yandithandiza kudzutsa njanji ndi masitima mdziko muno. Sapoti yanu ndi imene yandithandiza kukonza ubale wathu ndi mayiko ena omwe akhala akutithandiza mu nthawi ya ngozi, komanso omwe apanga komiti soya, chimanga, nandolo azigulitsa zolima zawo pa mtengo wabwino. Sapoti yanu ndi imene yandithandiza kuti chiwerengero cha anthu omwe amalandira fetereza wa subsidy chichoke pa less than 1 million nkuposera pa 3 million. Ndi sapoti yanu imene yandithandiza kuti achinyamata a secondary school tiwamangire masukulu atsopano oposa 200, komanso kupereka mabasale kwa ana oposa 40,000. Ndi sapoti yanu imene yathandiza kuti nambala ya ma-university student opeza maloni ichoke pa 10,000 uposera na pa 30,000. Sapoti yanu yatithandizira kuti chiwerengero cha anthu okhala nyumba ya magetsi chikwere kuchokera pa 11% ukafika pa 25%. Sapoti yanu ndi imene yandithandiza kuti ndikhwimitse chitetezo nkuthetsa mchitidwe opha abale athu achalubino. Sapoti yanu ndi imene yandithandiza kuti anthu amboma omwe akuyankha milandu kapena mlandu wa ziphuphu ndi wachotse pa mpando akuyankha milandu ifi khoza kutithera njosakwana, koma kwakukulu nkwakuti nimangoti nkuthokozeni chifukwa cha sapoti yanu. Komanso nikudziwa kuti zilipo zina zomwe ndanena kuti ndichita koma sinakwanitse chifukwa cha ngozi ndi mavuto ena omwe ndakumana nawo pa ulendo umenewu, koma popeza malamulo amampatsa purezidenti zaka 10 kuti amalize ntchito yake, n'chifukwa chake ndikukupemphani kuti mundilole kupitiriza ntchito yomwe mudanipatsa kuti chitukuko tikumanga sanamira 5
zotukula miyoyo yathu kuti ipite patsogolo. Sanamira yoyamba manifesto imeneyi ndi food security, kapena kuti chakudya chofikira aliyense. Ndipo ndakonza mapologalamu ndi mapulojekiti abwino omwe cholinga chake nkuonetsetsa kuti pofika 2030 kuyambitsa zisankho za mameya m'mizinda mwathu kuti azikhala wokha amene Amalawi awasankha. Ndipo mameya awo akhale ndi mphamvu yotukula mizinda yathu kukhala yamakono. Komanso muli pulani yoti mu kabineti yanga muzikhala achinyamata osachepera 4 amene sanakwane zaka 35 kuti achinyamata mukhale mkati mtika mwenimweni mwakayendetsedwe kaboma. Komanso muli mfundo yopanga restructure office ya president ndi cabinet kuti kukhale anthu othamangitsa zinthu ndi ma digital system osati kumachedwetsa zinthu ndi ma system achikalekale. Sanamira yotsiriza manifesto imeneyi ndi public service delivery, kapena kuti kulimbikitsa ubwino wa boma. Ndipo ndayikamo Chakwera master plan yomwe ikupatse kuti mbadwo umenewu ukhale woyamba m'Malawi muno opanda mphawi olo ndi mmodzi yemwe. Muliso fundo zoyika mapologalamu othandiza makolo kulandira training pa nkhani za mental health, kuti akhale ndi kuthekera kothandiza achinyamata amene akuvutika ndi mental health m'manyumbamo. Fundo zonse 72 ndaziyala m'menemu kuti tipititse chitukuko chanu patsogolo. Ndiye ndikuthokozeni inu Honorable Henry Mumba, Mcp Director of Economic Planning, ndi timu yanu yonse amene munakhala nane pansi kuphika chimanifesto chimenechi chabwino komanso chokongola ngati ichi. Komanso inu Honorable Moses Kunkuyu, Mcp Director of Campaign, mutengeso manifesto imeneyi muonetsetse kuti wonse amene akupanga nawo kampeni yanga chaka chino aziwafotokozera Malawi mfundo zomwe zili manifesto imene. Large numbers to ensure that we have a commanding victory September 16th. I promise to campaign harder than anyone, because September 16th I will make sure that you are part of a winning team. Ine ndili nchikhulupiriro kuti pamene Mulungu anandiyika pa mpando umenewu anali nafe cholinga ngati dziko. Ndipo ndili nchikhulupiriro kuti cholingacho chikhala chitakwaniritsidwa pofika 2030. Chifukwa umboni wa ntchito za manja wanga uli maboma wonse wa mdziko muno, ndipo kwangotsala zaka 5 zokha kuti ubwino wa ntchito zomwe ndikupanga lero ukafikire aliyense. Manifesto ndi omwe ndithu ndipo bamwa lake lokutumika akona kuti amayi Jini Sendeza amene ali a director amayi ku chipani cha Malawi Congress Party, komanso amene ali nduna ya gender, amenewa tufuna kuti abwere kuti atilankhule. Pamene mayi Jini Sendeza akutilankhula tufuna tipemphe olemekezeka a Zebron Chilondola amene ali mwini wake maboma 12
of kuti akonzekere mayi Jini Sendeza onapi akamachoka pa stage ndiye kuti Azipronjirendola amene ali RC Regional Chairman wa chipani cha Malawi Congress Party chigawo cha pakati atilankhulanso. Zikomo kwambiri bwana President. Honorable Jini Sendeza, nthawi yanu tsopano. Tikupatsani 2 minutes zokha malingana ndi nthawi. Zikomo kwambiri bwana President. Kwacha watu ndani ndipo tikatani tikati boma mundilole mosunga nthawi ndipereke ulemu kwa President yathu wa dziko lino la Malawi, His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Ndiperekenso ulemu kwa mama a First Lady athu Mama Monica Chakwera. Maulemu akhale m'malo mwake. Bwana President, poyambira pakundisowa chonena chikusowa chifukwa chimwemwe chachuluka mu mtima mwanga pamodzi ndi azimayi ali munowa. A President mu 5 years imene inu mwalamulira dziko lino mwanena ndipo zafotokozedwa zimene zachitika ndiponso zimene ifeyo azimayi taziona tokha. Mwakweza maudindo azimayi, maudindo amene amakhala ndi azibambo okhaokha. Lero ife azimayi tili maudindo amenewo. Tili nawo pano aspika athu Mama Gotani Hara amene akulamulira nyumba ya malamulo. Kodi zimenezi zidalipo? Komanso tili nawo Mama Colini Zamba amene akuyang'anira civil service yonse ngati SPC. Kodi zimenezi zingakhale zamphwepha? Komanso tili nawo Inspector General athu Mayi Yolamu. Kodi zimenezi ndi zophweka azimayi? Komanso President, pamene mwakweza azimayi maudindo osiyanasiyana simunangokweza kokha. Ifeso azimayi ena amene timalerana kumudzi amene mumadziwa kuti timavutika mosiyanasiyana. Poti pakhomo pakakhala popanda chakudya amene amazunzika ndi azimayi amene akhala apawa. Koma inu a President mwaonetsetsa kuti mzimayi asakhale pambuyo koma achite nawo mabizinesi ang'onoang'ono pomapatsidwa ngongole zanifi. Komanso sipokhapo iyayi amene amalima mwapatsanso mafetereza kudzera kunifi komweko. Koma tili nacho chikhulupiriro kuti mu manifesto imene mwayika lero mwatikumbukiranso ndiponso ndawerenga kale kuti azimayi nafenso tikhala zikhwaya zaka 5 zikubwerazi. Komanso sipokhapo bwana President, mwanenanso kuti mu nyengo imeneyi ya 5 years imene ikubwerayi mwatikumbukiranso azimayi kuonetsetsa kunena kuti aliyense asatsalire mbuyo. Kandi mzimayi amene akulera ana payekha, komanso amene ali ndi ulumali, komanso amene achikulire, tonsefe mwatikumbatira bwana President. Koma ndimati ndikupempheni President kuti pamene tikupita chitsogolo, pamene inu mukuyenda dziko lonse la Malawi, mudziwe kuti amene analembetsa nambala 1 m'Malawi muno ndi azimayi amene ali kuno ku Malawi. Ndipo zimenezi sichinsinso iyayi olameka akudziwa kuti na amene adalembetsa nambala 1 ndi azimayi. Ndiye chifukwa chonena kuti inu mwatipatsa manifesto imene ifeso mwatiganizira kuti nafeso tiyende chitsogolo. Timati tikutsimikizireni pano kuti pa 16 September zivuta zisatani ife amayi tikakhala patsogolo kukusa anthu pamudzi, kukusa anthu m'nyumba mwathu kuti tonse tikavotere Dr. Lazarus Chakwera amene akukhuwakhuwawa amene wasanati. Ndipo ife azimayi a Congress takonzeka sichoncho azimayi. Tiyenda khomo ndi khomo
mudzi ndi mudzi nkhani Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Tigwiritse ntchito china chilichonse, kaya ndi miyendo yathu tigwiritse ntchito, pakamwa pathu tigwiritse ntchito, mphamvu zathu tigwiritse ntchito, cholinga Dr. Lazarus Chakwera 16 September president wa dziko lino la Malawi. Akutero kuti nthawi ndilibe, koma ndimati ndikuthokozeni president. Inu ndinu president amene simuyankha anthu ena akamakutukwanani. Ifeyo ngati anu wake munthu zimati wawa ndipo zimatipweteka. Ndiye ife sitikulolani inu atsutsa boma kuti muzitukwana Chakwera, ife anu wake tili pomwepo. Imeneyo mudziwa kuti ikhala nkhani imene yosakambirana. Komanso president poti matiphunzitsa kuti tizikhala anthu aulemu, komanso anthu opa Mulungu. Inde timakhala chete, koma pena ifeyo sitikhala chete chifukwa zimenezi zikumano kuti iwo alankhule movomereza ntchito imene mwatipatsa kuchokera kwa lero kupita kuchitsogolo m'malo mwa chipani chonse. Bwana Secretary General Honorable Richard Chimwendo Banda Bulldozer, nthawi yanu ilandireni ntchito kuvomereza m'malo mwa chipani chonse kuti anyamata asilikali tilowa mtengo ndipo mosakayika Dr. Laz akukupitirira kukhala ku State House, sitikukayika pamenepo. Zikomo kwambiri Bwana Secretary General. Tikudziwa kuti nthawi yatithera, tingokweza dzanja ngati chipani cha Malawi Congress Party. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Bwana President, mulandire ulemu wanu waukulu madzulo anu. Mayi wathu wa fuko, Mayi Monica Chakwera, landirani ulemu wanu madzulo anu. A Deputy President, Mayi Kathleen Godani Hara, komanso a Second Deputy President, Mayi Abidamia, landirani ulemu wanu. Treasurer General John Paul, ndi neki yonse, landirani ulemu wonse. Mwachidule, amayi ndi abambo, mulandire ulemu wanu. A President ndayima pano malo mwa chipani cha Malawi Congress Party. Choyamba kuthokoza kuti ife tidakupemphani ku convention kuti muyimire chipani cha Malawi Congress Party kachiwiri, munavomera kuti mulamuliranso dziko lino la Malawi. Tikuti zikomo kwambiri a President. A President ndiyankhula modula pakuti nyengo yapita, koma mundilole munyengo zochepa izi ndikuthokozeni ntchito yeniyeni imene mwagwira inu. Mwagwira zaka zitatu, chifukwa zaka ziwiri zoyamba zinali zaka za chipsinjo, koma ntchito zimene mwagwira zaka zitatu ndi ntchito zopambana. Anthu ena amene analamulirapo zaka 10 dziko lino. A President, mwayika maziko opambana amene atengere Malawi kupita patsogolo. Honorable Moses Kunkuyu anakambapo zinthu zambiri, koma zooneka ni maso a President ndi zomangamanga zimene dziko la Malawi likunyadira. Amene adatuluka dziko lino zaka zitatu zapitazo akabweranso akumadabwa. Nyimboyi yayimbidwayi yokuti Lazarus is the hope ndi zoona. Inu ya President ndi amene Malawi ayika chikhulupiriro chawo pa inu. Mukumanga misewu yapamwamba, chosangalatsa chake mukumanga dziko lonse la Malawi. Simukukondera kuti kapena kulilongwe kokha, kapena kukalonga kokha, kapena kuzomba kokha, kapena kumangochi kokha. Mukumanga misewuyi dziko lonse. Chodabwitsa, panali misewu ina ya mgonagona imene maboma apitawo samamanga, koma inu mukumanga. Ndingo wakumbutsa Malawi ali muno ndi amene akuonera kuti msewu wovuta uja wazomba chingale mukumanga ndinu mwauyambanso. Ndi akumbutsa Malawi kuti msewu wovuta uja wakumsipe mpaka na Baraka zomba mukumanga ndinu. Ndi akumbutsa Malawi kuti msewu wakunkhotakota uja mukumanga ndinu. Msewu wopita kukalonga kudutsa kudowa ndi kukasungu
mukumanga ndinu, njanje mukumanga ndinu, a president mukumanga misewu ngakhale ya maboma ang'ono mango chizomba baraka. Mulungu atsikudalitsani. Ndiakumbutsa Malawi kuti uja wayamba za ulimi wa pamwamba wa mega farms ntira ndinuyo. Mulungu atsikudalitsani. Ndiakumbutsa Malawi kuti ndinu uja mukumanga masukulu bloko 11,000 dziko lonse la Malawi. Ndiakumbutsa Malawi kuti ndinu uja mukulipirira ana oposa 30,000 dziko lonse la Malawi kuja ku university. Chiyembekezo cha Malawi chili pa inu, Dr. Lazarus Makafe Chakwera. A president amatelo makolo akuti ukabereka mapasa uzigona chogadama. Uyayamwe. Presidenti wopanda tsankho, presidenti osaona mtundu ndinuyo. Munakakhala wa tsankho bwezi muli patron wachewa, koma inu ndi patron wazikhalidwe zonse ndipo simsankha munthu ina aliyense. A president mumagwira ntchito ndalo omwe achewa, atumbuka, ayawo, asena, dziko lonse mumalifungatira ngati president. Chiyembekezo chathu chili pa inu. Lero mwatiuza zinthu zokoma, mwakhazikitsa manifesto ina yapamwamba. Ndiye ine ni madabwa, ndinatuluka kanthawi kena ndafika uko ndalandira phone yochokera kumulanje. Manifesto mwakhazikitsa ija ili pa internet, tsamba 69 ndime ya 7 mwanena kuti mukukweza CTF kufika pa 500,000. A president ayimba ndi anzathu amene ali kumulanje akuti boma ndi lomweli sakusintha. Akufuna kuti inuyo mene mwapangazo dziko lonse chitukuko chikwanire. President wopanda tsankho. Chifukwa chake lero mukationa ife Malawi Congress Party komanso Malawi wonse akukupemphani kuti mupitirize ndi ntchito za manja anu, ntchito za chikondi. A president mpikisano umaloledwa koma chikakula patuka. Inuyo dziko mwalinyamula, ena wanakangopatuka azisiye. Pomaliza chifukwa cha nthawi mumve mawu awa. Chipani chanu chimene mmachitsogolera ndi nzeru zimene mmazipatsa kuti tikachite ndale za mtendere. Kampeni tichita mopanda ziwawa, kampeni tichita molemekeza ufulu. Dziko lino lidasankha matipate. Wina aliyense amene ali wa kongeresi usalole kulowa nkuyesedwa. Ali apoyo ndiwo wina ndi manena timu yowina si bonda. Bwana president ndiwakumbutsa Malawi kuti malamulo a dziko lino anayika kale kuti president azikhala zaka 10. Anadziwa kuti munthu amayamba chinthu amafuna akachimalize. Zimene mwayambazi nkofunika muzimalize. Akabwera wina adzayambanso zina. Ife tufuna president opanda tsankho, ogawa chitukuko pena paliponse. Pachifukwa ichi takonzeka ngati chipani cha Malawi Congress Party kukuthangatani kuti muloweso mboma. Ndi angati mwakonzeka manja mwamba. A president ena akuonera TV, ena akuvera wireless, aliyense wakonzeka. Ife tikutumikirani kuti mwatumikire Amalawi. Pitirizani ntchito zanu zabwino, pitirizani kusasankha wanthu, pitirizani kuteteza anthu achaubino. Mutalowa pa mpando palibe wachaubino omwalira. Mbuyomu achaubino oposa 189 anamwalira. Ndikati kumwalira ngati matenda koma adaphedwa. Inu ndi mtetezi wa Malawi. Inu ndi muyanjanitsi wa Malawi. Inu ndi munthu okhala pakati kuti Amalawi wonse akhale wanu. Ife ndi odala
Malawi Congress. Koma lodala kwambiri ndi dziko la Malawi. Amayi ndi abambo imirirani nonse pamene mwakhala kupatula president. Kwiranani manja wina aliyense. Tinene mawu amodzi awa. Ndipo mubwereze mawu amenewa. Munene kuti ife takonzeka kusapota Chakwera ndi masomphenya a Chakwera kuti dziko lipite patsogolo, kuti dziko likhale loyanjana. Mulungu akudalitseni. A president tavomera ndipo tigwira ntchito titambasula manifesto imeneyi. Ambuye akudalitseni nonse, zikomo kwambiri mwakoma nonse. Ine ndayankhula ndipo tikatere ndiye kuti a president athu posakalitsa akhala akunyamuka malo ano. Over to the master of ceremonies. A president, Mulungu akudalitseni. Mulungu adalitse dziko la Malawi. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.